Yo, Kingdom of Jesus sizotinya na gato namba. Oya kuko uri muri je wari turi mwisi. Let's go. Woo. Sizotinya namba, ndashikamye muri Yesu. Uri muri je aruta ivyo mbona, ni Imana nzima. Aremesha umutima wanje n'umucyo n'umwijima. Ndi kumwe nawe ndaremye, sinzotinya. Aremesha umutima wanje n'umucyo n'umwijima. Ndi kumwe nawe ndaremye, sinzotinya. Uko kubaho kwanje ari Kristo, uko gupfa nako kwanje ari inyungu. Oh, sinzotinya kuko Kristo ari muri je. Uko kubaho kwanje ari Kristo, uko gupfa nako kwanje ari inyungu. Oh, sinzotinya kuko Kristo ari muri je. HSS nakire ingabire muri jewe, niwe mbona ubone Kristo muri je. Niwange kuje mu buzima bwanje, nafanye nawe tenzukana nawe. Ubuje urufu nirukinganje, Yesu ni wanganje mu buzima bwanje, niwe soko ryanje mu burere bwose. Ubuzima budahera nigeze kura amahera, ubwo nibwo narondera mbona gukira ingwara. Neke ibisose vyirukana ibirura, numera wati je washize amanga. Ubu nabwoba na gato na gito, ivyo wizera nivyo bigukorera. Nizera ijambo ryiwe rikaja kugikorwa. Yesu n'umuzabibu nanje ndishami. Ubuzima butembera muri we nibwo buzima bwuma butembera muri jewe. Singanisho nivyo mbona ngendeshwa nivyo nizera, nico gituma jewe ndi fresh. Kwanje ari Kristo,